Ingnam rai kamasai kamalong vorengang hoya men pen tangka ken pua birta klang data pita ingnam rai kamasai kamatum karjulong lila pen kachini niason chikrong det. Karbi Anglong Autonomous Council kapachari jiaphan Karbi Anglong atatatum BJP sorkar aphan pahayo. Bonta rong ruparlo kapaklar nangji kapaching thu nangji alar kachupang lima jutangsi kapathi. Karbi Anglong atheng pi theng prang kanghu sangti along koila kanghu RCC ringwell kitu kapatangte 4 lane atwar kasnamalong leki konduna namalong pen department along kikle matum tangka ke endun 4 lane along kuti atangka kapanglim vorenga varsai nang pipo pu amen pen tangka ke enpu alam ki keklang lapen ingnam rai kamasai kamalong vorenga hoya men pen tangka ke en aron re pen vorenga hoi ki pialam ki klang da pianta Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum ingsambu Karbi Anglong along ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang hello ajakong ke thenai pusi aratatom chethan lapen lapuan cabinet reng ajakong ke dua hosi kuti atangka kapangli aron re pen vorengang hoya men pen tangka ken pualam ki klang da pita karjulong le kachini ni lapen ingsai pi ha heden tangte la hen loma rat kapahaya le pusi chirok tok aratatom pen ningje Vorengang hoya men pen tangka ken puat tumaphan nang ingsai pinang jipu ratatom ke hang alam ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang pen lamthe isita ningje jele rat kapahevek asorkar lapen kacharia tumaphan rat kachoning rialam the panungku pomaputa ongdong aratatom pen karjupadu Corruption free sorkar hotsi lapuan corruption ki ongara raputhak ratatom si ingsai po bonta rat nangkang saya hot nang nitu majakong avidachi nonarat ke dua hot ke chok jabang ko aphan ingsai pi hai ji mamate pi pe ma ke muapor si ethan po